Визза гӀалгӀа. Визза гӀалгӀа хьанна оал? Фу эш шийх алийта? Цу хаттара савал дизза жоп хилийта. ДукхагӀчарна из шоайла мотт да гӀалгӀа хилча а тул. Эггара сонтагӀа волчоа хетт, кий тӀа тулча кхоачам хул. Мекхаш-паркхаш дӀадахийте, къонахчоа из тара верц. Наьха рузкъах хьачукхийте, юхь арахьа цун ерц. КӀорда яьр къел, аьле, цу харц наькъа тӀа из воал, иномарка ийце, керда гӀалгӀа ше воакъал. БӀеха цӀена ца къаьрдаш, рузкъа вӀашагӀтехача, ше мо къонах вац яхаш, воалийт цо наха гуча. ГӀалаш, цӀенош хьалдегӀе, урагӀ хьежа из воал, карташ, йовкъаш хьалъетте, ший вежарех хада воал. ХьалгӀертача махьаро хьерваккха кхест из. Йиц ца лийте гаргало, массанена воал дег из. Мишта аргда цох гӀалгӀа, визза гӀалгӀа хӀаьта а, хилча цун хӀара гӀа цӀена дахьаш эхь хьатӀа. ЦӀен юкъе эздий воацачо ара эздел леладергдац. Ший керта сий доадечо къаман сий лорадергдац. ЦӀаккха эзделах ца вохар къонахчул декхар. ГӀалгӀа хилар белгало къонахчул хилар. Визза гӀалгӀа, эздий гӀалгӀа. Дударнаькъан Урусхан.